Раԥхьаӡатәи аԥсуа археолог Ҭраԥшь Михаил Мамед-иԥа диит 100 шықәса раԥхьа. Уи иаартрақәа, иԥшаарақәа, иусумҭақәа акырӡа рыҵаркуеит аԥсуа ҭҵаарадырразы. Археолог ду иуаҩыбжара дышҭагылаз иԥсҭазаара далҵит. Уи 90 шықәса ихыҵра Аԥсны ианазгәарҭоз, Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа нхара дааит археолог қәыԥш Ҭраԥшь-ԥҳа Еџье Ердал-иԥҳа. Михаил Мамед-иԥа 100 шықәса ихыҵра аназгәарҭоз, лара лыбзоурала Ҭырқәтәылатәи аҵарауаа археологцәа Аԥсны аҭоурых еиҳа игәцараркуа, лара Еџье Ҭраԥшь лыбзоурала рыҭҵаарақәа Аԥсны иазыркуа иалагеит. Ҟәланырхәа ииз раԥхьаӡатәи археолог Михаил Ҭраԥшь ижәлантә Ҭырқәтәыла ииз Ҭраԥшь-ԥҳа Еџье раԥхьаӡатәи аԥсуа ԥҳәызба археолог лоуп. Ҭраԥшь-ԥҳа Еџье Ердал-иԥҳа, лара Аԥсуа институт аҭҵаарадырратә усзуҩы лоуп, археологиа аҟәшаҿы, Игор Ҵнариа иҟәшаҿы аус луеит, иҭылҵаауеит археологиа, Аԥсны имҩаԥылгахьеит ажрақәа акыр. Лара сынтәатәи ашықәс Ҭырқәтәыла аус луан, убраҟа илбаз, илаҳаз, иналыгӡаз аусқәа ҳлызҵаар ҳҭахуп. Еџье, бхы шԥаббо Аԥсны? Аԥсны сыҟаӡамызт, шықәсык ҵуеит уажәшьҭа, аха даараӡа ибзиоуп, уажәыгьы аԥхьа сааиз еиԥш иҟоуп. Шаҟа шықәса ҵуеи бааижьҭеи, Еџье? Сааижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Ҭырқәтәыла бнапы ианызи, бызҿызи, уажәы инабыгӡаз аусқәа ҳрызҵаар ҳҭахуп, аҵара абабҵоз раԥхьа иргылан? Уажәы Ҭырқәтәыла Гази университет аҵара сҵеит, шықәсык уа сыҟан, кандидатра ҳасаб ала аҵара стәан археологиа аҟәшаҿы. Убра Аԥсны иадҳәало амфорақәа стема изгеит. Избан иара амфорақәа зыбҭаз? Амфорақәа, избан акәзар, Ҭырқәтәыла Амшын Еиқәа аԥшаҳәаҿы иҟоу ақалақьқәа рҿы Кавказтәи амфорақәа, Аԥснытәи амфорақәа ирыԥшаауеит ирацәаны. Амала ицқьа адырра рымаӡам Кавказ иазкны. Убри азыҳәан сара Аԥсны аус зуан, Аԥсны аҵара сҵеит ҳәа, убри атемақәа сара исырҭеит. Уи амфорақәа Аԥснытәиуп ҳәа ишьақәзыргылада иара? Аԥсны ҳәа абри антикатә аамҭа инаркны, иара ҟалаанӡа аԥшьбатәи ашықәса иалагоит амфорақәа ааӡара. Аӡра. Аӡра, аиеи. Убри зегьы аҭыԥқәа рҿы хазы-хазы формақәа иҟоуп. Аԥхьа Анатолиантәи Аԥсныҟа усҟан, уи аамҭатәи Аԥсныҟа инеины иалагоит амфора ааӡара. Нас Аԥсны убри ианырба, ианырҵо, дара рхаҭа формақәа рыԥшаауеит. Аԥсны инхо ауаа усҟан, антикатә аамҭа. Дара рформа, дара рформа, ргьамала ирӡуан. Ргьамала ирӡуан. Зехьынџьара аҭыԥқәа рҿы убас иҟоуп, адунеи аҿгьы ус иҟоуп. Убри азыҳәан Аԥснытәи амфорақәа иҭымҵааӡеит макьана, иҭырымҵааӡеит макьана, ицқьа. Иара амфора аҭҵаараҿы аԥсуа бызшәа акыр, бара бдырра акыр иахәозма уаҟа? Аԥсуа бызшәа ахаҭа адырра. Аԥсуа иҟаз амфорақәа печатқәа иҟоуп. Амҳәырқәа рықәуп, аҳа. Амҳәырқәа, аиеи, иҟоуп. Урҭ ирыԥшааит Аԥсны, Диоскуриа иану амфорақәагьы ирыԥшааит. Убарҭ рылагьы иаҳдыруеит Аԥснынтәи ишнеиз, аиеи. Ари, Еџье, бара Ҭырқәтәыла археологиа балгахьеит ауниверситет. Убри ауниверситет аума иара? Момо, сара Анкара университет салгеит, археологиатә аҟәша. Абри уажәы стәоу университет ҽакуп, аха убригьы Анкара ақалақь аҿы иҟоуп. Археологиа аҟәшаҿы. Археологиа аҟәшаҿы. Аус быцызуаз, бнапхгаҩы дызусҭадаз? Снапхгаҩы Айше Фатма Ерол лыхьӡуп лара, докторуп, уажәыгьы профессорс ҟалоит. Лара илҭахуп убри лареи бареи амфарақәа, Аԥснытәи амфарақәа ҭышәҵарц. Иҭылҵаахьоузеи лара уи аганахьала? Уи аганахьала лара лтемақәа абри классикатә аамҭа иаҳҳәоит ҳара археологиаҿы, убри антикатәи аамҭа. Лара лтема убас иҟоуп. Еиҳарак амш анеиқәа иҟоу ақалақьқәа рҿы тема илгоит, аус луеит. Убри азыҳәан Кавказгьы, Аԥсныгьы лара илбаргьы лҭахуп, лтемоуп ушьҭа. Арахь дажәгозар акәхап, уи ишсаҳаз ала, аинститут ахь дбыцаар лылшоит, усума? Аиеи, конференциа ҟалар Аԥсны археологиатә, убарҭ далахәхоит, илҭахуп. Ари шәара шәтема шәызҿу уаҟа Ҭырқәтәыла иабанӡанажәгеи, алекциақәа шәрыԥхьома уи ала, мамзар ус аҭҵаара шәаҿу, џьара шәықәгылоу, ишԥаҟоу? Аиеи. Абри апрограмма Ҭырқәтәыла абас иҟоуп, ҳара убри программа иҟоу ауаа зегьы хазы-хазы темақәа рганы алекциақәа рыԥхоит. Ҳара 15 ҳаҟан. Абри атема ҭызҵаауаз амфарақәа? Мамоу, хазы-хазы темақәа. Амфарақәа сара, бара ибтәын. Сара истәуп. Егьырҭгьы даҽа темақәа иркит. Сара еиҳарак Кавказ иазкны атемақәа сырҭеит. Лекциа аԥхьара азыҳәангьы. Убра шәус еицура зеиԥшраз, иргәаԥхома урҭ атемақәа, Аԥсны иадҳәало ирдыруазеи дара, ирыздырӡом бҳәеит, амифологиа ыҟоуп, насгьы иара амфара атема даара идууп, даара иԥшӡоуп. Ус ак ицқьа ирыздырӡом, Аԥсныгьы иахьыҟоугьы ицқьа ирыздырӡом, Кавказ ҳәа ирдыруеит еиҳарак. Кавказ ҳәа ирдыруеит, аха, ишԥасҳәари, адырра ус ак рымаӡам, инхода, абызшәа шԥаҟоу, шаҟаҩы ауаа, нас аҭоурыхла, археологиа аганахьала, уажәраанӡа ишԥааи Кавказ инхо ауаа, ус имаҷны адырра рымоуп. Бара урҭқәа ирызкны аҩымҭақәагьы акыр ҟабҵома, избан акәзар, бара аспирантура бахьҭаз уаҟа аҩымҭақәа ҟабҵар акәын. Иҟасҵон, аԥхьа Аԥсны амифологиа азкны атемақәа изгеит. Убри адоклад сҳәеит, убри ганахьала. Нас абри хьаҵшьа рызкны, хьаҵшьа рызкны, ихәырцәагьы иҟоуп. Хури. Хури. Урҭ ирызкны темақәа изгеит, доклад сҳәеит. Нас даҽа тема Урартцәа. Урарту, аҳа. Урартцәа ирызкны, избан акәзар, абарҭ уажәы ажәлақәа иаҳҳәаз зегьы Кавказ инда Анатолиа инеит ҳәа ушьҭа ақәшаҳаҭра рымоуп. Иақәшаҳаҭхо иалагеит. Уаанӡа уи аҩыза, уаанӡа мап иркуан. Убри аҩыза иҟаӡамызт ирҳәон, зегьы Анатолиа аҭыԥантәи ажәлақәа роуп ирҳәон. Аха археологиатә ажрақәа имҩаԥыргеит ирацәаны. Аарԥшрақәа ҟарҵеит. Аиеи, материалқәа рацәаны ирыԥшааит. Урҭ иангәарҭо, еилыркааит, еиҳарак Кавказынтәи иааз ауаақәа роуп ҳәа. Ахьыӡцәа, аҳа. Аиеи. Ари Владислав Арӡынба ишәҟәы рдыруама? Арӡынба ишәҟәы уи еиҭаганы иҳаман Ҭырқәтәыла, аҭырқә бызшәа еиҭаргеит, убри университетқәа рахь ираҳҭеит. Ушьҭа ирацәаны университетқәа рҿы иҟоуп археологиа аҟәшаҿы. Ҭырқәтәылатәи аҵарауааи бареи шәеибадырит ушьҭа, бара была Аԥсны атема, Кавказ атема иаҳагьы ирылаҵәоит. Иарбан хырхарҭақәоу иҟашәҵаз, уаҳа бызҿызеи уаҟа убри бтема инадҳәаланы? Кавказ атема исыман, исҳәаз еиԥш, убарҭ саҿын. Уи адагьы Анатолиатәи темақәагьы иҳарҭон, избан акәзар, Кавкази Анатолиа рыбжьара еимадара, реизыҟазаашьа шԥаҟаз антикатә аамҭа, уи аԥхьа, убарҭ еилаҳкаарц азыҳәан. Бара Ҭырқәтәыла биит, бааӡеит, 10 шықәса, 11 шықәса раԥхьоуп Аԥсны банааз, ҭырқәшәала конференциагьы балахәхьеит, ҳара ҳархеологцәа брыцны, дара рбызшәала ибзианы ирызнабгоит ҳҭоурых. Уажәы бара ҵарауаҩык иаҳасаб ала балгеит уи аспирантура, ашәҟәгьы бырҭоит, археологиа мастер ҳәа. Мастер, аиеи. Нас уаҳа акыр быдыргалома убри ашьҭахь? Уи ашьҭахь докторра ирҳәоит Ҭырқәтәыла, сҭалароуп. Иарбан темоу? Тема Кавказ иазкны тема изгоит, убри азыҳәангьы Аԥсны иазкны темақәа изгар сҭахуп. Аԥсни, нас, иашаны Анатоли акыр еидҳәалоуп аҭоурыхла, есымша иаҳаракгьы аиҿцаарақәа рыман, иаадырԥшуаз рахьынтәи, аарԥшрақәа рҟынтәи, ажрақәа рҟынтәи иаҳа интересу ҳәа уажәы иҟоу арбану уаҟа? Уажәы ицоит експедициақәа, ажрақәа, хымԥада Ҭырқәтәылагьы, керамика изкны ирацәаны ирыԥшаауеит материалқәа, нас уи ада абаҩқәа рыԥшааит, макьана иартны ирҳәаӡом, аха убригьы анализқәа рыла Кавказантә инеиз ауаа ҳәа ирыԥхьаӡоит. Изакә культуроузеи уи, иарбан аамҭоу изҵазкуа ҳәа? Бронза аамҭа. Бронза аамҭа. Бронза аамҭа. Аратәи бара бнапхгаҩы Алик Габелиа дыҟоуп, Игор Аҵнариа дыҟоуп, Аԥсуа институт адиректор Арда Ашәба, урҭ брацәажәахьеит, усоума, уи азыҳәан ирҳәозеи? Урҭгьы ҳарацәажәеит, ибзианы ирбеит даараӡа Ҭырқәтәыла саныҟаз иҟасҵаз аусқәа. Нас убри сдокладқәа еиҭаганы институтгьы даргьы ирысҭоит. Иаҳа иҭбааныгьы ҳаицны аус аур, иаҳа иҭбааныгьы ирҭахуп. Ара аинститут аҿы аус шыбуац ибуеит, ари нахысгьы усума, аимадарақәа шәыбжьашәҵеит, аиеи. Бара уажәы банаауаз бани баби быцны иааит, урҭ ирҳәозеи, бара быԥҳа заҵәуп, дара ирҳәозеи ара бахьынхо, ишԥахәаԥшуеи? Урҭ Аԥсны усгьы бзиа ирбоит, урҭгьы иаауан, ицон Аԥсныҟа. Ушьҭа сара аҵарадырратә аганахьала, сус аганахьала шаҟа еиӷьу иҟало, даргьы убриоуп ирҭаху. Арахь Аԥсныҟа анхара ирҭаху дара? Дара Аԥсны усгьы иаауеит, шықәсык абжа ара инхар, шықәсык абжа Ҭырқәтәыла инхар, убасгьы ихәыцуеит. Бара аӡәы заҵәык брымоуп, бхала Аԥсны аныбахьынхаз ирҳәозеи? Аԥсны ҳаԥсадгьылоуп, убри азыҳәан дара мап рымҳәаӡеит. Абри баԥсшәа зынӡа ихазынахеит, банааиз зынӡа имаҷӡаны, зынӡа ибҳәаӡомызт. Ишԥаҟалеи ари, Ҭырқәтәылагьы аԥсуа бызшәа ус адыбулозма? Ну, аҵара саҿуп, убри азыҳәангьы докладқәа аԥсуа бызшәала сыҩуеит, убри азыҳәан ашәҟәгьы саԥхьароуп, ажәакгьы саԥхьароуп. Убри азы иаҳа ибзиахеит сгәы иаанагоит. Аха арахь санаауа, аԥсуа бызшәа урокқәа рахь сыныкылеит, сцеит. Ус исҵеит аҩаша, аԥхьаша. Исҵеит аԥсуа бызшәа, са санаазгьы аԥхьа есымша ирҳәон аԥсуа бызшәа даараӡа ицәгьоуп. Аурыс бызшәа иаҳа имариоуп. Аԥхьа убри ишәҵароуп. Убри изҳәаз аратәи аԥсуаа. Аха нас егьырҭ Ҭырқәтәылантә иаазгьы ус аҳәара иалагеит. Аԥсуа бызшәа ицәгьоуп, аха сара абас схәыцуеит. Аурыс бызшәа, аиеи, ирҵоит, аха иабанӡа ирҵоит? Ну, имариоу ацәажәашәа ирҵоит. Сцеит, сааит, стәоуп, убас, убриоуп. Убри ирҵозар, ирылшозар, аԥсуа бызшәагьы убриаҟара ирҵоит, ус ицәгьаӡам. Егьыс ҳахәаԥшыр, аграмматикалагьы аурыс бызшәагьы даараӡа иуадаҩуп, имариаӡам. Убри азыҳәан аԥхьа аԥсуа бызшәала иалагароуп, нас егьырҭ бызшәақәа зегьы ирҵалароуп. Аиеи, конечно, ибзиоуп бызшәа издыруа адырра ибзиоуп. Анкара ақалақь аҿы Фҩык аҵаҩцәа иҟан, аԥсуа бызшәа ирҵарц рҭахын дара. Убри дара рзыҳәан аԥсуа бызшәа сара издыруаз ала лекциа саԥхьеит. Иргәаԥхеит даараӡа, ирҵеит ицәгьамкәа, абас сыгәы иаанагоит. Алекциақәа брыԥхьон, ҳәарада. Аҵарауаа ртәы еилыскааит, астудентцәа ишԥарбоз бажәахәқәа, атема, Аԥсны атема, Кавказ атема? Аҵарауаа рзыҳәан адырра рыман, ус имаҷзаргьы адырра рыман, дара ирдыруан атемақәа. Аха аҵаҩцәа урҭ зынӡа ирыздырӡом. Даараӡа интересуп дара рзыҳәан. Ҳабызшәа даараӡа интересуп. Нас ҳахьынхо, Аԥсны иахьыҟоу, акымзарак ирыздырӡомызт, нас урҭгьы арҵара иалагеит, ирҵарц рҭаххеит абри атемақәа. Егьи маҷк иадамхаргьы, уажәшьҭа Ҭырқәтәылатәи беихьӡарақәа, бықәҿиарақәа ҳаҳаит, Аԥсны иҟабҵазгьы ҳзацыбҵар сҭахуп. Араҟа Аҵнари бареи, Бжьаниа Димури бареи акыр имҩаԥыжәгахьан ажрақәа. Аиеи, сара Анхәа ақыҭаҿы експедициа сыман. Убра иаҳа ҳазааигәоуп аамҭала. Иҳаԥшааит, анышәынҭрақәа ирыԥшааит. Анышәынҭра ҭыԥуп сара експедициа сынҟаз аҭыԥ, мҩаԥызгаз аҭыԥ. Ажәытәтәи анышәынҭроуп. Ажәытәтәи анышәынҭроуп. Уажәраанӡа хы нышәынҭра ҳаԥшааит. Акы, абаҩқәа зегьы ибзианы иршьҭан. Убас дарроуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, ахаҵа абаҩқәа ишьҭан. Абаҩқәа ривараҿы иҳаԥшааит аԥшалых хәыҷы. Аҳаԥшьалых. Аҳаԥшьалых. Нас фибула, ҩ-фибула. Аблаҵақәа. Аҟама. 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 Ҩ-копио. Игәаҳҭаз ала, 1500 шықәса раԥхьатәи аҭыԥқәа роуп аҭоурых ала убас. Убри нас абаҩқәа анализқәа ҟашәҵон, игәашәҭон, иҭышәҵаауан, ишԥаҟабҵеи? Ара Аԥсны иҟабҵама дара? Анализқәа џьара иаҳашьҭырц акәын, аха уи аамҭазы иҟамлаӡеит, убри азыҳәан ара ҳара игәаҳҭеит, сара игәасҭеит. Сара игәасҭеит, нас Петр Кәыҵниа гәеиҭеит иара. Убри ала уажәы иаҳҳәоит, 1500 шықәса, аҭыԥгьы 1500 шықәса иахыҵуеит ааигәа-сигәа. Ицқьа аҳәара азыҳәан зынӡа ахимиатәи анализқәа аҭахуп. Цырак анышәынҭрақәа иҳаԥшааит, аматериалқәагьы иҳаԥшааит. Абри актәи анышәынҭра просто ашапкы ишьҭан аԥсыбаҩы, аҩбатәи ибзианы сара ар дыҟан ҳәа убас схәыцуеит, избан акәзар копио иман, аҳәызба иман, фибула ҩ-цырак иҟан. Ахԥатәи анышәынҭрагьы ахы ихаԥшааит, аҳаԥыцқәа иҟоуп, уаҳа акгьы иҳамыԥшаазеит, ибжьысым, ибзиаӡамызт. Абри акувшин Афон ҿыц Анхәа қыҭа експедициаҿы исыԥшааит, иԥҽны иҟан, сара исчабеит, аха абра зынӡа аԥҽыхақәа иҟаӡамызт, абри аҟара иаанхаӡап. Анышәынҭраҿы исыԥшааит. Бара иабабҭахыз иҵегь ажрақәа мҩаԥбгар? Сара убри ажра иаҳа иҭбааны ҟасҵарц сҭахуп. Убра сгәы иҭоуп Анхәа ақыҭаҿы. Аха уажәы даҽа темақәа сымоуп, убри азыҳәан абри ашықәс Иарбанқәа темақәа уажәы бнапы иану? Уажәы снапы иану атема Аԥснытәи амфарақәа, актәи атема, аҩбатәи Аԥсны амифологиа. Амифологиа уи иарбан иаҳарак, ус инеизакны? Еиҳарак антикатә аамҭа иазкны атемақәа саҿуп. Уа Ҭырқәтәыла Гази ауниверситет аҿы. Аиеи, избан акәзар, Грециатәи амифологиатә, Аԥснытәи амифологиатә легендақәа Еиԥшума? Еиԥшуп. Ари нахысгьы бара бнапхгаҩы, лара Фатыма ҳәа бызҿыз, уи даанхома бнапхгаҩны? Аиеи, ушьҭа лара лоуп. Адокторатә усурақәа шәрылагар шәҭахуп. Аиеи. Ақәҿиарақәа бзеиӷьасшьеит.